Seenas alustasime me 5 aastat tagasi just siin pargiraamatukogus. Ühtekokku on nendel kontsertidel seni üles astunud 14 erinevat kirjanikku, täna lisandub veel 4, aga täna on laval ka 3, kes 5 aastat tagasi siin pargis esinesid ja on esinenud ka hilisematel aastatel. Tänase kontserdi esimene osa on ühtlasi meie festivali patrooni Andres Ehini loominguline õhtu. Koos Andres Ehiniga on laval löökriistade taga Brian Melvin ja kitarril Mart Soo. Häid elamusi! Tere õhtut! Tere õhtut, daamid ja härrad! Brian Melvin mängib löökriistu ja kõiksuguseid väga eksootilisi pille mitmetelt mandritelt ja Mart Soo on kitarrimees, kelle kitarrimängu me saame nautida tihtilugu Klassikaraadios, aga mõlemad on väga mitmete žanride mehed, kes oskavad väga paljusid asju ja ma olen väga rõõmus, et mul õnnestub vahetevahel esineda koos nendega. Palun. Ja, make something. Tõusis tuul ja viis põllult ära traktori, kõige traktori metallse ja tüseda. Mullatolm jäi aga sinna, kus ta oli. Traktor lendab üle kolhoosi keskuse. Traktorist näeb esimeest käega vehkimas. Ometi ei teada, mis teha. Võtab nahkjopi taskust Prima ja läidab sigareti, püüdes mõtteid koguda. De manca peratsuga gaya, de manca pir, de manca chanri, de manca pir, naudarreko pinjra, aminko ansi hae, rahiveko ansi ae. Amingo ansi kae. See oli üks väga vana india luuletus, mis eesti keeles tähendab seda, et inimese ihu sarnaneb 9 irvakil uksega linnupuurile
selles puuris istub lind. Pole midagi imestada, et lind lendab ära. Tuleb imestada seda, et lind püsib selles puuris. Mõned haikud, mis ma hiljuti kirjutasin Varblas rannahotellis. Ja ma loen iga haiku 2 korda ette. Varbla haikud. Oi, oi, kui kähku see selili sitikas päikse käes kuivab. Oi, oi, kui kähku see selili sipelgas päikse käes kuivab. See, et igat haikut loetakse 2 korda, see on Jaapanis kõrvale kaldumatu traditsioon, nii tehakse alati. Aokaste kõrval muud selle ilma kastmed on sogane soust. Aokaste kõrval muud selle ilma kastmed on sogane soust. Kasetoht põleb, kuumuse õrn õhuke kägaras pesa. Kasetoht põleb, kuumuse õrn õhuke kägaras pesa. Rullakas täiskuu kümbleb kasemahla sees Koidu valgeni. Rullakas täiskuu kümbleb kasemahla sees Koidu valgeni. Märja Jumala ihuaurudest sünnib taevasse pilvi. Märja Jumala ihuaurudest
sünnib taevasse pilvi. Majanduskriisil on täiesti tuhmid ja surevil silmad. Majanduskriisil on täiesti tuhmid ja surevil silmad. Tuul toob kevadet, linnud õitsevad okstel, sinilill laulab. Tuul toob kevadet, linnud õitsevad okstel, sinilill laulab. Varbla laidudel linnusitased kivid õhkuvad õndsust. Varbla laidudel linnusitased kivid õhkuvad õndsust. Ja järgmine lugu tuleb üks väga sünge lugu. Brian, the next piece will be very gloomy. Endises Sofoosi asulas. Hallist, hallist, hallist. Hallist, hallist. Hallist udust tõusevad igavad ja hallid majad. Varsti katab karuputk kährikute jooksurajad. Maja klaasideta aknaid lõgistamas tüher tuul. Lagunevast silotornist välja kasvamas on puud. Kasvuhoone mullast kasvab
naadi kõrval teine naat. Väga kaugel on siit linn ja sularaha automaat. Kasvuhoone mullast kasvab naadi kõrval teine naat. Väga kaugel on siit linn ja sularaha automaat. Naadi kõrval teine naat. Väga kaugel on siit linn ja kasvuhoone mullast kasvab naadi kõrval teine naat. Väga kaugel on siit linn ja sularaha automaat. Ümbrus on täis kole heledat õhku. Ümbrus on täis kole heledat õhku. Palju vett kukub ülalt alla. See on juga ja selle all tahan pesta oma pead. Siis tahan joosta üle muru, üle 2 purdepalgi, üle põdrasambla krudina ja männimetsa kuivas vaikuses tahan öelda sulle ühe imeliku asja. Ümbrus on täis kole heledat õhku. Taara tammikus tunnen vahel, varba vahel imeväärset higi. Ei siis karmid talvekülmad pääse meie ligi. Siis me varbaid tunnen vahel, varba vahel imeväärset higi. Ei siis karmid talvekülmad pääse meie ligi. Tunnen vahel, varba vahel imeväärset higi. Ei siis karmid talvekülmad pääse meie ligi. Talvekuuri kalgus, sest me kuumist varbaist irgab meie vaimu valgus. Tõuskem, tõuskem taeva poole, Kungla lapsed risked, üles, üles, söömalauast kerkigu me istmed. Jäägu, jäägu alla lauda mõni kiisk, kes luine, teda kaasa purpur taeva ei vii vanemuine.
koos kõik tundkem varba vahel imeväärset higi, ei siis karmid talvekülmad pääse meie ligi, siis me varbaid veel ei võta talve kuri kalgus, sest me kuumist varbaist hiirgab meie vaimu valgus. Reisimärkmeid Texasest. Üks pühapäev on tindise taevaga. Teine pühapäev on silmapiiritu maastik, mille keskel põleb kirik. Aga soovahetajate pulmarong ei peatu, on endiselt kiriku poole teel. Teine pühapäev on silmapiiritu maastik, mille keskel põleb kirik. Aga soovahetajate pulmarong ei peatu, on endiselt kiriku poole teel. Pruut mustas ülikonnas ja peigmees hõljub lumivalges. Pruut mustas ülikonnas ja peigmees hõljub lumivalges. Taham tõuseb taevasse ja määrib pilved järjest mustemaks. Taham tõuseb taevasse ja määrib pilved järjest mustemaks. Taham tõuseb taevasse ja määrib pilved järjest mustemaks. Kaks jõeäärset koobast sigitavad kolmanda koopa. Kaks jõeäärset koobast sigitavad kolmanda koopa. Kaks jõeäärset koobast sigitavad kolmanda koopa. Reisimärkmeid Texasest. Teine osa. Reisimärkmeid Texasest. Teine osa. Tohutu naftaväli. Tohutu naftaväli 1000 puurtorniga. Tohutu naftaväli 1000 puurtorniga, mis aegamisi muutuvad kiriku tornideks. Tohutu naftaväli 1000 puurtorniga, mis aegamisi muutuvad kiriku tornideks. Mis aegamisi muutuvad kirikutornideks. Puurijatest saavad kirikuõpetajad. Puurijatest saavad kirikuõpetajad. Nafta ja gaasitorusid pidi hakkab voolama Jumala sõna. Nafta ja gaasitorusid pidi
hakkab voolama Jumala sõna. Autode palvepaagid pumbatakse Jumala sõna täis. Autode palvepaagid pumbatakse Jumala sõna täis. Jõuankrid käivituvad jumaliku kergusega. Jõuankrid käivituvad jumaliku kergusega. Ükski veerem ei saasta enam loodust. Ükski veerem ei saasta enam loodust. Ükski veerem ei saasta enam loodust. Ei saasta enam loodust. Hall taevas, tänaval veerevad autod ja bussid. Üks lind lendab üle linnaväljaku. Tige rohi ei pääse veel lume alt. Tige rohi ei pääse veel lume alt. Naisi tumedates mustriga sukis, sääred nagu maod, mehi portfellidega, surinaid, mürinaid, vaateaknaid, mitut sorti lehad, mehed, naised, naised, mehed, igaühel on midagi sees. Ühe sees on hüljes, teise sees on raaguspuu, kolmanda sees sajab tihedat vihma. Ühel õhtul ronib hüljes välja, loivab mööda poriseid hoove. Elektrijaama taga plärtsatab ta sooja kanalisse. Ühel õhtul kasvavad oksad läbi liha, raagusoksad kasvavad välja kehast, kui mees magab voodis. Kasvavad läbi akna, läbi puumaja teise korruse akna. Ühel õhtul muutub kolmas vihmaks, ta perekond muutub vihmaks. Taevas poeb maa alla ja kõik nad sajavad taevasse. See juhtub ühel õhtul, praegu on päev ja tänav on kaine, väga kaine ja asjalik tänav. Ei juhtu midagi nii kainel tänaval.
on vingumürgitusest hapram ja hõbeluiklikum. Hing on vingumürgitusest hapram ja hõbeluiklikum. Hing on vaimutigude pärusmaa ja ringutamismasin. Hing on 9 näsaga tuuleveski tütar. Hing on lumehappeline soojusepall ja ühtlasi veel lämbumispalakas. Hing on 1959. aasta Veo-Volvo järelkäru jasmiiniõisi pilgeni täis. Hinge hindamisraamatus on iga hingeliigutus kirjas. Hing on üks väga ilus laudpõrand ehtsate oksakohtadega, mille peal tantsivad peaingel ja peata nümfomaan ummiskingad jalas. Hing on veeuputus ja Pakamäe suurkärajad. Hing on hiiri püüdev püha kodurästik. Hing on tindikala, kes suure tüki ulgumerd läbipaistmatult lillaks värvib, kui hädaohtu haistab. Hing paneb 8 jala aevastama. Hing itistab ära surnud vanaonu kartulid. Hing võtab iga 20 minuti tagant vatijope seljast. Hing on ilmsüüta ussike auravas hobuse sõnnikus. Hing on pronksist reklaampräänik ühe vanalinna äri vaateaknal. Hing on meeletu ühteheit. Hing on kõige kehatum substants, aga ometi kehalisem kui kehaline kasvatus. Ilma hingeta ei taha küüned ega juuksedki kaua kasvada. Hing on kurgus, hing on niidiga kaelas, hing pitsitab, aga teeb ka rinna rõõmsaks. Ilma hingeta läheks rinnapiim hapuks. Ja nüüd tuleb pikk depressiivne lugu, a very depressive story about an Estonian exile writer who lived in Sweden but who had no possibility to return to Estonia. Väga depressiivne lugu Karl Ristikivist, Eesti kuulsast kirjanikust, kes elas Rootsis ja kellel ei olnud võimalust tulla tagasi koju ja tema kodukoht oli Varbla vald. Ta oli teenijatüdruku poeg, isa tal ei olnud või ei ole teada, kes oli. Ja ema töötas kord ühes, kord teises talus. Kuskil ei tundnud ta ennast ka lapsepõlves kodus, aga oli üks talu, Piha talu, Künnapa talu Pühakülas Varbla lähedal, kus ta ennast kodus tundis. Ja kogu see lugu kannab pealkirja Masendus ja hirm. Näen und
Ristikivist. Näen unes, et olen Karl Ristikivi. See pole meeldiv unenägu. Jalg valutab mul, närvid on katkemiseni pingul. Jah, nüüd olen Karl Ristikivi, mitte mõni Andres Ehin, kes juba õhtul kell 10 sügavasti magama jääb ja põõnab hommikuni kella 6-ni. Mina, Ehini unenäo Ristikivi, ei saa und, nii nagu päris Ristikivi ei saanud und ilmsi ja ihuliselt. Mul valutab pea, valutas ka minu eluajal. Hea, et nad mind hullumajja ei pannud. Mu ümber on liiga palju surnuid unerohtude abil. Saan viimaks magama jääda ja näen unes 15 avatud puusärki. Iga puusärk on isesugune, aga kõigi nende sees on tädi Anne. 15 tädi Anne surnukeha viiakse surnuaiale läbi Varbla keskuse. Surma on päratu palju, aga saatjaid ei ole. Ärkan sellest unest ja olen üleni higine. Olen ikka veel Ehini unenäo Ristikivi. Sees keerab ja ajab iiveldama. On säärane tunne, et ma ei suuda enam kunagi midagi kirjutada, aga pooled mu teosed on alles kirja panemata. Ma ei tea seda, aga see närib ja painab mind ometigi. See närib ja painab mind ometigi. Minevik, olevik, tulevik, kõik on kaetud otse kui leinalooriga, mille tagant vaatavad vastu kahvatud, kurvad, etteheitvad näod, haigete ja surnute näod. Tule tagasi, Karl, tule tagasi Tallinnasse, tule tagasi Tartusse, tule tagasi Varblasse, tule tagasi Pihakülla, tule tagasi Künnapa tallu, aga ei ole enam seda Tallinnat, pole enam seda Tartut, pole enam seda Varblat, kus mina sain olla ja elada. Võib-olla pole enam Pihaküla ja Künnapa talugi. Minus elab siiski lootus, et need on olemas surmavikatite kiuste. Siin oma Rootsi kodus ei saa ma neid paiku uneski näha, sest mu ärev uni on lühike ja raskemeelne. See on rohtudega tuimestatud haigete hammaste uni, mis katkeb kohe, kui rohud enam ei mõju. Hirmukujusid näen unes ja ilmsi. Need on kagebiidid, kodueestlaste rüüskagebiidid, kes uksest ja aknast sisse ronivad. Need on kitsarinnalised Rootsi bürokraadid, kõik vasakpoolsed sotsid, täis umbusku ja vaenu mere tagant tulnukate vastu. Täis umbusku ja vaenu
mere tagant tulnukate vastu. Rootsis ma lämbun ja kardan koledasti, et varsti on viisnurksete mütsimärkidega vennikesed siingi platsis. Rootsi kuningriigist saab 17. Nõukogude Liiduvabariik. Vajan Vahemere õhku, et näha unes midagi helgemat. Näiteks Varblat, Pihaküla ja Künnapa talu, kuhu ma enam ilmsi ei pääse. Sõidan Sitsiiliasse ja Kreekasse, et unes näha Varblat. Mul on kaasas C.A.M. Lindmani teos Bilder ür Nordens flora, sadade käpaliste ja ogaputkede piltidega, mis tuletavad mulle kodukohta palju paremini meelde kui vanad matuse, pulma ja ristimispildid. Kui vanad matuse, pulma ja ristimispildid. Aken on lahti ja silmapiiril suitseb Stromboli tulemägi, aga mina muudkui vahin ogaputki ja käpalisi Lindmani raamatust. Unes jõuan hõreda pilliroostiku vahele ja vajun korraks soo neiuvaipa, mis on enneolematult kõrge ja ulatub mulle poisikesele rinnuni. Muutun herilaseks ja soo neiuvaiba õie huul tõukab mu pead pidi sügavale õide. Õietolm kleepub mu juuste külge. Unenäos olen herilane, käpaliste tolmeldaja. Täna taas olen poisike ja jooksen edasi. Kärbesõitel ei lase ma muuta end isakärbseks, keda see valeemane putukõis võrgutab ja nahka paneb. Ei lähe läbi, naeran ma kärbesõitele näkku. Lõpuks lausa upun vööthuul sõrmkäppade lillakas valgesse merre. Siit ei leia mind keegi, mõtlen. Siin nende jumala käppade keskel võin istuda aegade lõpuni. Ärkan tulemäe ähvardava mööratuse peale. Ärkan tulemäe ähvardava mööratuse peale. Silmapiiril suitseb Stromboli. Silmapiiril suitseb Stromboli. Ärkan tulemäe ähvardava mööratuse peale. Sitsiiliasse pidin sõitma, et näha unes Varblat. Mulle meeldib ka mitte ise luuletada, vaid vahest ka tõlkida teisi. Ja üks mees, kes mulle kangesti meeldib, on 1990. aasta Nobeli preemia laureaat
Octavio Paz, mehhiklane. Lugu on pühendatud Claudius Ptolemaiosele Palatinuse antoloogiast. Olen inimene, ma ei kesta kaua ja öö on mõõtmatu. Aga ma vaatan üles ja näen, tähed kirjutavad, mõtlematagi mõistan, ka mina olen nende kirjatöö ja just praegu paneb üks neist mu paberile. Igavik vannitoas. Ma ei pääse kuidagi peegli ette, sest juba kohutavalt kaua ajab igavik mu vannitoas habet. Juba on kogu köötav põrand ta hallide habemekarvadega kaetud. Aga ikka veel ei lase ta mind vannituppa, vaid saadab mu kaduviku käest Kölni vett laenama. Kaks lindu lumel. Vihmast hallineval lumel valendab üks hangelind. Tema pea on lumest valgem, sama valge on ta rind. Naaberaiast tema poole kostab haukeid, urinaid. Lind ei kuule koerte lärmi, tal on kurk täis kurinaid. Kellega nüüd juttu puhub üksik hangeharja lind, tema kõrval istub vaikselt nähtamatu hingelind. Olla koerkorter. Olla koerkorter 3 haukuva toaga, koon vannitoaga, kus on külma ila ja kuuma koola tilkuvad kraanid. Koerkorter põrandatega, kes suluvad kuukollaste laelampide poole. Koerkorter, kes ei kannata kassilõhna, kelle diivanikarvakesed tõusevad turri ka kaugete kasslaste haisu peale. Ja nüüd
paar luuletust lõpuks veel. Madala taeva all. Vanaema torkas kogemata oma nina pannkoogi taignasse, aga mina jäin Mitsubishi Galanti alla ja sattusin haiglasse. Läksin punase tule alt läbi ja olin veidi svipsis, kostis rigin ja ragin ning nüüd on mul koivakesed kipsis. Kui taevas on must ja madal ning lõpmatust silm ei näe, siis kaotan ma kaine meele ja minetan vaimuväe. Paljaste ajudega. Unustasin pealuu koju, läksin välja paljaste ajudega. Oli tuuline ja sajune, mu mõtted said läbi märjaks. Teine osa. Täna hommikul unustasin pealuu jälle koju. Läksin linna peale paljaste ajudega. Ilm on palav ja päikesepaisteline. Aju on otse kui suur silm, millega näen ühe korraga igasse ilmakaarde. Aju on otse kui suur silm, millega näen ühe korraga igasse ilmakaarde. See ajab mu hulluks. Tänan tähelepanu eest.